Warning. Ground control system failure. Toxins identified. Kaputte Pumpe. Execute cleanup procedure. Finden Sie die Pumpensteuerung, um den Fehler zu beheben. Okay, kemmer da obi? Ich glaub, dass das irgendwie Giftmüll is. Am besten springen mer da net obi. Warning. Ground control system failure. Toxins identified. Execute cleanup procedure. Was? Da is er. Was hammer da? Granaten? Fahre Leiter aus. Ah, ganz gut. So. Da hammer wieder en PDA. Natürlich nix Brauchbares. Noch einer? Wollen mer da umgehn? Oh. Was hammer da? Notabschaltung. Pump station shut down. So, die Rohre hammer versiegelt. Ach, jetzt sin mer wieder da. Dann werden mer wieder da obi müssen. Wahrscheinlich. Oh, Alter. Der steht da direkt vor der Tür. So, jetzt kemmer da obi, oder? Genau. Hä? Was war das? Oh oh. ja, hab ich schon mal erwähnt, zum Glück halten die nicht viel aus. Zweimal mit der Schrotflinte gelangt meistens. Dann haben wir die geplättet. Oh, das heißt nix Guts. Wenn so viel Rüstung und e medizinische Station da is, dann heißt das meist, dass irgendwie Gegner kommen. Nehmen wir vielleicht am besten gleich die Plasma Gun und speichern dann mal. Oh na. Nicht wieder die Spinnen. Mit denen haben wir eh schon so tolle Erlebnisse gehabt. Dürfen wir schauen, dass wir da rauskommen. Wir werden erwartet. Oh, ich glaub, da dürfen wir nicht reinfallen. So, schnell mal speichern. Oh, lauf. So, der hat Selbstmord begangen. Oh, was haben wir denn da? Raketenwerfer. Aber den nehmen wir nur sparsam her. So, da haben wir wieder e Luftschleuse. Da werden wir jetzt mal wieder kurz an die Oberfläche müssen. Lauf! Übelst. Wo müssen wir wieder hin? So. Grad hammer uns gerettet. Und jetzt sin mer im Wiederverarbeitungscenter. Mal schauen, was uns da alles erwartet. Auf jeden Fall nix Guts. So, reaktiviere primäre Pumpensysteme. Making progress, are we? And in such a hurry to find us, to find me. There's no need to rush. I am everywhere, and everything here is mine. We thank you for alerting the fleet, for warning them. You're such a fool. They are racing here, racing to us, and we are waiting. Waiting for them to fall into their worst nightmare. They will join my legion, and with their ships, I will bring this hell to Earth. You won't live to see it, and you will die long before you have a chance to warn them. Attention. Initiating Operation 1. Aussehde. Sonst noch wer? So, sonst nix mehr. Abmarsch. Und zwar, wo müssen wir jetzt hin? Da sin mer kemma. Kann mer gleich quasi. Warning. Air filtration system offline. Toxicity level increasing. Der is auch noch. There's nothing left for you but a slow death as your lungs fill with toxic gas.